Ũkany'o mũvyũ nĩwaumw'a kwĩ nguthu ya nzangili ila syambĩĩie mĩtuo ya ũng'ei wa indo kĩsionĩ kya Ndithinĩ B kĩla kĩ kĩvalonĩ kya Mathunya, Ũkamba wa Kathianĩ kũya kaũntinĩ ya Masakũ. Mũĩmi ũmwe ewetwa kwĩthĩwa ooyĩiwe ng'ombe ilĩ ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ kĩsionĩ kĩu. Maũvoo ala maĩkĩĩthw'a nĩ kivũ wa kĩsio kĩĩ kya Mathunya, David Ngunzu, o tondũ Richard Mwasya Mũnyao ũkũelesya. Kwamũkĩa ũmũnthĩ, ũtukũ wa ũmũnthĩ kwĩ ng'ombe syooywa ndũa ĩtawa Ndithinĩ B kwa mũsee wa ndũa ĩtawa Philip Maũndũ wa Sila. Saa 9 sya ũtukũ amũkĩĩw'e ngitĩ ya kũma athi kĩtũũnĩ kya ng'ombe asyĩthĩa ng'ombe ilĩ ndee wa nanga. Asyoka akoma, lakini kwakya ayamũkĩa kwakya aanda na asyĩthĩa. Ethĩa ng'ombe isu ilĩ ndee wa syooywa nanga syasivika vandũ vetawa ũsĩnĩ wa Mũvaa na maatambya maaya. Lakini atĩe nĩwona ĩkanda vala yatilĩkĩla, na no tĩendee na kũimantha, lakini syoneka ve vandũ vaũngamĩte ngalĩ, na nona syathi na ngalĩ.